Early lines, what so proudly we held, that at twilight's last gleaming, whose broad stripe and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watch, were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say that the star-spangled banner yet wave, o'er the land of the free and the home of the brave. The brave. Charot. To o 12-21 Buraki. Charot. Buraki good. Okay, first number na to sa last. Wala nagitigil ang ulan. Ibuhos ang ulan, buhos. Gunuging tuluyan. Unaon na tong double number, guys. Wala ko kahatag sa double number ganina. Ko sa double number mag-una, guys, ha. Basi ganahan mo double number. So, mao ni akong ikadalit. Pwede gani mo mag 111. Kung ganahan mo triple 1, kamo bahala, ha. O kung ganahan mo dahatag na akong double number din, wala pa tas probable. Sa probables na dahin ko, guys, ha. Probables na. Same lagi tadam 113311. Wala mo din, ha. Kamo bahala. Nagata basa ako, naghatag ra ko. Kung mutaya mo di okay, kung dili mo ganahan bahala mo. Din sa sweet dress kani, din sa 4D kani. GCash dili ko na dawaton. Ha? Sensya na. Ang uban ginapalisod-lisod pa ko anang money clip na na. Nya natingala na lang ko anang money clip oy. Sige mo send og money clip. Probables pa ni. Magtaya mo, ginagmay lang. Ayaw mo pagbagdok. Kay di man ta ka-sure sa atong numero. Oo, mapusoy. Ayaw ng mga bagdok. Ay, ambot sa inyo, ha. Naya mo, ginagmay lang, guys, kay dili ta ka siguro kung unsay mo gawas. Maura gid na akong ginaingon sa inyo, kung manaya mo, taya lang mo ginagmay, kay di ta ka siguro kung unsay mo gawas.